Inem atawan ng tinapalabas, narikna ti kaduan ti kaunaan a lockdown iti intero a Luzon, gapo iti pangtati COVID-19 pandemic. Hintay subyan nagiti pasamak iti panagsirarak ni Angel Kim Pengosro. Pursuant to my powers as President under the Constitution and Republic Act 11332, I am placing the entire mainland of Luzon under quarantine until April 12, 2020, coinciding with the entire end of the Holy Week. It will be an enhanced quarantine during which the movement of everyone will be significantly limited. Idi March 16, 2020, rinugyan ti gobyerno ti Pilipinas nga ipatungpal ti enhanced community quarantine iti intero a Luzon kasungbat iti lumawlawa asakop ti COVID-19. Nasurok ka 50 milyon at tao iti sidong ti strict movement restrictions ti naapektaran. Naibilin ti lockdown kas aksyon ti gobyerno iti administrasyon ni sigud a Presidente Rodrigo Duterte. Tapno saan ang maiwaras ti virus, kan maliklikan ti adu a pumusay. Kabayatan asaan ang maliklikan ti bilang dagiti pumuspusay nga da iti ospital, quarantine sites, kan iti pagtaenganda. Ti desisyon kat kasaruno ti muna a community quarantine iti Metro Manila agingga iti Luzon. Tinaibilang a 1 week class suspension iti dayta at tiyempo kat nagbalin ang makatawan a lockdown iti intero a Pagilian. May konsiderati Baguio City kas naingat anang ipatungpal iti COVID-19 lockdown measures iti Pagilian. Iti panangidaulo ni Mayor Benjamin Magalong inyam amo ti gobyerno ti syudad ti Baguio ti sumagmamano nga emergency actions sipod nang rugi ti lockdown iti Luzon. Kas iti naingat a border control no sa dino dagiti residente, essential workers, kon authorized personnel laeng ti mabalin a sumrek iti syudad. Panagsuspende iti turismo, panangipatungpal iti quarantine system pass, advanced contact tracing, kanda dumapay. Dakkel a panagbalbaliw ti impaay ti lockdown iti inaldaw a routine. Nagtransitions dagiti opisina iti work from home arrangements, bayat ngad adu ti panawen dagiti pamilya iti uneg ti balay. Kala at anaawan ti tao kadagiti kalsada agagangay anapusek kadagiti agbibiyahe, aglaklako ken turista. Para kadagiti trabahador kadagiti sektor akas iti turismo, transportasyon ken panagtagilako, dagiti restriction ket nangitunda iti temporaryo a panakapukaw ti trabaho wenno panakakasay ti matgedan. Kasungbat, rinugyan ti gobyerno ken lokal nga otoridad tinang organisar kadagiti relief program ken financial assistance para kadagiti pamilya a naapektaran iti quarantine. Nupay nangipaay ti lockdown iti adu a karit, impasimodaag na ti aksyon ti kaadwan tapno malabanan ti saan a makita a kalaban a pangta iti salunat. Tapno iti masungad a panawen, nalaka a malabanan ti kapada a sitwasyon, amang padas iti panagkaykaysa, panagtungpal iti linteg, ken panangipakita iti kinaturod. Kanayon alaglagipen, pasamak idi, adal ita, pagsarmingan iti masakbayan. Angel Kim Pengosro.